gajah. Dari sikisang kisawanyui dari mbak pada buah dari duyang tangkuan rajo satuan alam Minangkabau ado balua ado barantau. Iku tiga jipan buku enan bujang suku marantau nangga di pau ni rumah. Babanan barek lah di pikua, babanan ringan lah di jijiange. berupa tari piryang dengan para penari adalah Bunga Prima Diola Latif, Dini Wirdaningsih, Miftahul Jannah, Rifka Fitri Pitrawati, Rahmi Wasilah, Lisa Agustin. Sinopsis. Hadirin dan sana yang berbahagia, kita orang Minang begitu bangga sekali dengan rumah nan gadang. Rumah nan gadang gonjong mancukam sampai ke ateh langit atau mencakar langit. Setiap alek nan gadang mengundang alim ulama, cadiak pandai dalam nagari. Pai tampe batanyo pulang tampe babarito dan juga angku datua tak terlepas dari bundo kanduang limpape rumah nan gadang. Dalam acara baralek pasti ada jamuan makan. Kami menari tari piring.